puasa dan ketentuan dan takdirnya juga, sehingga malam hari ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat dan bisa meneruskan akan pengajian-pengajian yang telah lalu. Wa qala musannif rahimahullah ila anqal babu shaumi, bab masalah puasa. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian berpuasa di bulan Ramadan sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, agar kalian bertakwa. Berkata Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, ketahuilah bahwa puasa ada 3 derajat. Yang pertama, shaumul umum, artinya puasa orang yang awam. Ya, kayak kita nih orang awam ngarannya, yaitu menahan perut dari makan, kemaluan untuk bersetubuh, dan meninggalkan syahwat-syahwat. Yang kedua, shaumul khusus, puasa orang yang khusus, yaitu puasa yang menjaga pendengaran, penglihatan, lidah, tangan, kaki, dan semua anggota tubuh pada menjauhi perbuatan dosa. Nah, ini puasa khusus ngarannya. Puasa awam tadi itu ya menahan lapar, wayah mengoyak orang, wayah menyambati orang, wayah mau ulu orang. Nah, itu puasa bukan kita atau kebanyakannya puasa orang awam. Ya syukur juga ada puasa kan. Nanti di ujung-ujung bulan ia nang diwajibkan Allah mengeluarkan zakat fitrah untuk menutupi kekurangan puasa itu tadi supaya diterima siden. Nah, itu. Tapi yang menurut orang alim itu dasar puasa bujur. Ada misalnya kawan datang lawan siden mengesah, guru aja pian tahu lah, nang di rumah pian tuh ada bini anom lah kalinya aja. Nah kan menyambati orang, langsung aja guru ini mengalihkan pander. Kita puasaan ya siden, muntong berjaga. Sayang kita puasa lapah, sayang kita puasa haus, pahalanya geseninya nang disambet ya kaina. Nah langsung dialihkan siden. Ada kita nang awam nih, bujur juga kah ya ibu jujur aja. Nah lalu panjang ayatnya, orang mana aja bininya aja. Itu nang warung remang-remang itu, pinanya aja belai pang jadi ambilnya. Bunyi dangar tuh murah meriah aja, jujurannya berapa aja? 50.000 aja. Mau murahnya juga 50.000. Murah benar, aku kan hendak aja nang kawan. Nah kan, kalau disambung jadinya. Nah itu puasa orang awam. Tapi syukur juga kau puasa kan, ya nang zakat fitrah tadi nang membalasinya. Yang ketiga adalah shaumul khusus, puasa orang yang sangat khusus. Nah ini tentunya mereka para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu puasa yang diikuti hati pun menjaga daripada sifat yang dibenci oleh Allah. Sifat ujub misalnya, sifat takabur misalnya, sifat buruk sangka, itu dihindarinya. Ibarat ada juga langsung dilawannya nafsu itu. Karena namanya kita manusia ini pasti ada iri, itu ada dengki, itu kadang ada kadang ketujuan orang tuh ada, itulah manusia. Nah jadi bisa-bisa kita aja menyingkirkan ini sebisa mungkin. Lewat apa kita menyingkirkannya? Lewat ilmu agama, lewat ibadah, lewat salawat, mungkin lewat mendoakannya itu tadi. Nah itu caranya. Itu disinggung di dalam kitab Ihya Ulumuddin, banyak kisahnya di situ. Puasa orang yang khusus, yaitu puasa yang diikuti hati dan dari keinginan nafsu dunia. Dari keinginan nafsu dunia, artinya hendak makan benyaman-nyaman, itu sekedarnya aja. Ada kita ini kan gak ada tulak ke pasar, melihat bingka kantang, nukar ya. Melihat roti gambung, nukar. Melihat sate, nukar. Melihat iwak babanam, nukar. Melihat bakso, nukar. Nah kobah ditukar beratan aja, lapar nakal abah aja. Nah kan kada. Amun orang nang anu ini sekadarnya aja, makan pun kada banyak.
Amun kita sudah dua piring tumpang pulang kan, apalagi saruan. Nah, itu orang awam. Tapi amun orang anu tuh kada maunya nang kayak itu. Makan sedikit aja. Ujar nafsunya makan lagi ikam masih belum kenyang. Ditahannya nafsu ini. Jadi bahari itu ulun ada bisi guru di Hadramaut waktu nang awal-awal ke Hadramaut. Ada guru ulun itu bangsanya Al-Jailani. Kira-kira si Din itu keturunan si Abdul Qadir Jailani. Haratan nyaman makan, ujian kita, Ustadz, Beb, zid terus, zid as-samak, zid al-idam. Nah, mendengar neng itu Sidin langsung di stop Sidin. Ay kan apa pian ampih bakal kajutan. Ujian Sidin aku melawan nafsuku. Nafsuku ini masih lapar, ini hendak makan terus, ini hendak minta kanyangi, ini hendak minta tambah. Aku lawan nih, stop sudah, nang masuk aja sudah. Kanyanglah sudah pian. Amun lapar hilang, kanyang balon. Nah itu. Makanya dalam kaidah mereka orang ahli tasawuf itu nahnu qaumun la naqul illa naju wa idza akalna manasbah. Kami ini adalah sekelompok kaum yang berusaha untuk membersihkan hati-hati kami daripada sifat-sifat tercela. Kami itu apabila makan kada sampai kanyang, dikasih hilang lapar aja. Amun kita kada nahnu qaumun la naqul illa naju wa idza akalna hatta nasba. Nah itu kita artinya bila kita makan sampai kenyang. Ya kah sarwan rajin. Pengantin misalnya ya Allah. Terus siapa pengantinan ya anak si anu aja. Oh minto lah. Ayo kita tulakan sarwan, ayo sarwan. Nah pernah ada nih rawan, pina nyaman rawan. Dilihat ke higa sok pina rawan sok. Jak kawan makan sebuting dulu kayaknya bila kurang ambil pulang. Tuh daging pina ganal bongkahnya aja. Ikan yang itu pulang. Plastik adalah bungkus ya pina nyaman. Nah belera itu orang awam nang kayak kita nih kadang bila hendak ada kesempatan ya kah? Ada kesempatan. Ujarnya amun orang atau menyurong mesti menyuruh menghabiskan. Jadi bungkus saja bila ada habis hibong na ampun rumah aja. Amun seberatan nang itu takor tuan rumah ya. Pengantinan nang kasihan. Sekali membuat ke amplop 2000 isinya 2000. Pentol aja 2 biji ini 2000 membuat makan di warung nang itu 20.000 nang itu. Nah ini 2000 membuat ampunnya kada tahu juga aja. Nah jangan kayak itu kita. Jadi kita bila saruan nang itu, kita atau saruan umpamanya nang kita makan nih, nah kita kira-kira akan oh nang aku makan nih umpamanya harganya 10 buat amun kawala be. Ya kah amun kawala labeh. Jangan kita tuh bersifat atau berkeyakinan ampunnya kada tahu juga aja. Apalagi ditulis di situ Anda belum beruntung ya. Wah, yang bari muar barang ini sudah memakan ampun orang saruan banyak makannya pulang ditulis sih. Kayak sabah amplop juga membuatnya. Sakanya kertas isinya tulisannya Anda belum beruntung ya. Coba sekali lagi ya. Bah, nang kayak anu aja lagi. Nah, itu jangan nang kayak tak. Jadi sekiranya kita makan sepiring ya paling ada 10 lah ya Allah. Atau 15 kah. Namun kita banyak duit 20 lah paling kada kan. Nah itu kisarannya kisarannya. Tapi amun nang kada tapian berduit sudah 5.000 ada apa kan. ini jangan amplop kosong dibuat. Ada nang kelakuan bubuhan ini memberi muar aja saruan amplop kosong dibuat ditulisnya. Atau tulisannya bisa juga nang kayak ini isinya minta rela banar jaulun tadi makan 3 piring ya nya kada tahu juga ampunnya siapa nang menulisnya kada tahu juga ya ampunnya ya kada apa-apa aku relakan aja kan orang besaruan tuh sifatnya untuk dimakan jadi bilanya habis himongnya. Nah itu kada ada sejarahnya orang nang menyaru orang nang ini mah habislah sedih benar hatiku ya rugi aku ya kada ada nang itu enggak itu caranya mah kudu saruan ya Allah nang sarumahan aja situ makan habis bagi orang. Nah mun caranya kayak itu. Nah ini puasanya orang khusus, puasa orang yang sangat khusus yaitu puasa yang diikuti hatinya 4 puasa juga pian. Dari keinginan nafsu duniawi dan pada memikirkan dunia. Menjaga diri dari sesuatu selain Allah dengan berzikir hati dan lisan dan tidak ingin dengan syahwat dunia. Puasa adalah menahan diri dari segala sesuatu yang membatalkan atas
jalan yang khusus. Syarat wajibnya orang puasa Ramadan tah Islam, mukallaf, artinya mukallafnya sudah balik, ya kan? Amun babinian sudah haid bahasa kitanya, amun lelakian itu sudah bisa temimpi kawin. Nah itu tah. Kuat untuk puasa, ada kekuatan, sehat tulang badannya, dan bermukim tidak melakukan perjalanan jauh yang melebihi 84 km kurang lebihnya. Tapi orang neng itu misalnya puasa di bulan Ramadan ada pecah sekali, nah wajib tuh dibayar utang tak. Kayak bebinian misalnya bahalangan berapa hari, nah wajib dibayar. Amun sembahyang ada wajib membayar. Bebinian bahalangan misalnya 2 hari bahalangan itu ada dikodok. Tapi amun puasa wajib dikodok. Itulah ketentuan Allah dan Rasulnya dalam syariatnya. 2 hari misalnya bahalangan gak ada puasa 2 hari juga dibayar apabila kah. Boleh inya membayarin gitu sambil puasa sunnah, sambil puasa Senin Kemis misalnya. Esok hari Kemis aku niat puasa esok, ya Allah, niat membayar utang semalam pecah sehari di bulan Ramadan, lawan selalu menggawi puasa sunnah hari Kemis atau hari Senin lillahi ta'ala. 2 dapat pahala membayar utang 1, dapat pahala sunnah 2. Atau misalnya kebetulan di situ bulan Syawal puasa 6 kah, niat inya tuh yang pertama membayar utang di bulan puasa 1, nang kedua menggawi sunnah 6 hari di bulan Syawal, nang ketiga menggawi di hari Senin atau hari Kamis, kebetulan tak, jadi ketiga-tiganya dapat inya. Atau nisfu Sa'ban jatuh pada hari Kamis misalnya, puasa membayar utang 1 niat, nang kedua puasa nisfu Sa'ban esok, nang ketiga puasa hari Kamis, dapat ketiga-tiganya. Nah boleh diselaluakan nang itu niatnya. Tapi amun lawan nazar, nah ini kada boleh najar. Pian misalnya benajar, ya Allah, anak ulun ini nah bila diterima begawi di kantor bupati umpamanya, ulun benajar puasa sehari, benajar puasa, lalu diterima orang begawi di kantor bupati, bagaji sudah, nah kayak orang juga toh nyaman sudah hidupnya kah, ada kemampanan di dalam kehidupan sudah. Nah maka inya itu ketika membayar utang di bulan Ramadan lalu niat hendak menggabung lawan puasa nazar tadi, kada boleh. Kenapa? Karena posisinya sama-sama wajib, kada boleh. Jadi najarnya harus di nang najarnya itu aja. Tapi amun puasa bulan Ramadan nang utang tadi lawan sunat nang lain boleh aja. Tapi amun najar lawan wajib tergabung kada boleh. Nah itu kada boleh, ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kan kita ini kada siapa puasa nih beberapa bulan aja lagi. Kayak kita ini kan menghadap haul guru, timbah haul guru nisfu Sa'ban puasanya lagi. Nah itu ada kerasaan bian waktu nih, ada kerasaan. Semalam kan anakan, wih ini bujang, itu bisi anak pulang, jadi kai, jadi nenek, mati ya lagi, diskesah. Kada mau nang hendak nang hidup terus. Obat aja, obat awet muda kada ada tuh, ngaramput aja tuh. Aja orang berjualan, ya orang berjualan tuh harus pintar berpandai. Orang berjualan tuh harus ada daya tariknya. Nah ya kah? Lawan orang berjualan tuh kada boleh bosan. Berjual baju misalnya dibuka orang, ikam ini buka-buka aja, rasuk-rasuk nukar juga aja. Tadi sing tuhukan memilih kada nukar. Nah kada kawat orang berjualan nang itu. Rukun puasa. Nah ini rukun puasa. Niat di malam hari dan meninggalkan segala yang membatalkan. Itu niatnya yang pertama. Syarat sah puasa Islam, orangnya Islam, suci dari haid dan nifas untuk perempuan, mengetahui bahwa bulan Ramadan telah masuk. Telah masuk. Namun kita kan tahu ya di pengumuman lewat televisi atau radio itu kan kita mengikut aja. Nah kayak kita tuh hari raya rajin lain-lain lawan Arab Saudi ya, kalau mungkin lawan Malaysia lain juga, mungkin lawan negara-negara Timur Tengah, negara Arab, maka Madinah lain. Kadang kan kita umpamanya tolah nang bujurnya kita misalnya hari raya Rabu, Arab Saudi hari Selasa.
lalu kita itu mengikuti pemerintah kita. Ibarat kata nang sebujurannya tuh bujur Arab Saudi, maka nang berdosa pemerintahnya, kita kan ada berdosa. Nah itu makanya orang jadi pemerintah tuh biar berat tanggung jawabnya. Nah kayak jadi presiden tuh, nah jangan dianggap nyaman, duitnya bujurai nyaman, fasilitas negara dipakai kan, kebutuhan negara dipakai, mengatasnamakan negara. Seorang presiden ini kalau berutang lawan negara lain, ujarnya ini gasan negara, padahal gasan kantongnya soranganan aja kawan itu ngarannya orang menyalahkan kekuasaan. Itu menyalahkan kekuasaan. Kan para pemilu kita nih nah cocok nang presiden nang pina bagus. Amun presiden itu pina kayak hantu sifatnya jadi pilih. Kenapa? Karena akan menyakiti masyarakat aja. Nang bagus saja atau pandernya, nang sopan aja orangnya, nang berpendidikan bujur aja. Lawan misi-misinya itu, visi-misinya bagus. Oh ini bagus nih. Bila nang ini jadi BPJS dihilangkan bayarnya. Nah, nggak Anies nih kan ujarnya, bila aku jadi, karena BPJS nih kada bayar lagi. Pokoknya BPJS berobat tetap gratis dan bulanan ditiadakan. Amun ini kan orang BPJS ini wajib saban bulan bayar. Bilanya kada garing kasarnya tuh rugi. Kasarnya rugi nih, ya kan? Jadi modelnya orang BPJS nih, ini ulun nggak dompet BPJS bang, karena ujar ulun, namun dompet BPJS nih itu sama aja mau berdoa garing. Kenapa berdoa garing? Karena bila kada terpakai rugi. Nah, sedangkan kita ini mun kau hidupnya sehat terus. Ini ulun lah pian yang nompat ya, kalau nompat BPJS ini. Pikir akan pian bayar saban bulan, misalnya 50.000 saban bulan. Orang di rumah berlima misalnya 2,5 saban bulan bayar saban bulan. Pian tatunggak bayar BPJS nang ini limbah itu hendak berobat, ada diobati pian kecuali disuruh melunasi dahulu. Dilihati berapa bulan tatunggaknya. Oh 10 bulan. Nah 2,5 kali 10, padahal berobat di 500.000 aja. Nah itu orang BPJS tak balik kucing-kucingan duit kita juga ya Allah. Makanya bila presiden tuh bagus, sayang nyelon masyarakatnya, lonaknya sayangnya. Dana nang pajak sing banyakan gitu, kawan digunakannya dengan sebaik-baiknya untuk menyamani masyarakat. Ya lah, ini nang apa? Bah, tanah masyarakat diambil di kaku ampuninya, dijualnya ke luar negeri kan yang di Rembang tuh nah. Kasihan benar buuhannya gitu. Itu karena presidennya Jolim nih yang kayak bukan Firaun tuh, Jolim tuh ngarannya. Firaun, Karun tuh bukan Jolim, Namrud nih ya bukannya. Jadi Namrud Jaimu ini ya nang presiden nang Jolim itu. Siapa? Bib Jokowi, Bib? Nah paham aja tuh sudah jangan. Ini kata kita namanya batik bubuhan nang atasan gitu, nang jenderal gitu. Ya Allah, maaf. Mbak ijazah palsu jurang nah apa kalau manahan membungkuli negara kan nggak itu tah. Kada wani bubuhannya tuh pian menyambat presiden adalah ijazah palsu amun dasar bujur asli itu kada wani. Tapi amun dasar bujur palsu ya wani jadinya. Berhadapan pun kada wani kan mau ungkap. Nah ijazahku aja. Nah kan kada wani. Nah artinya ujung-ujungnya menengai kita juga hidupnya jadi orang biasa, jadi orang sederhana, masuk kubur disambut oleh malaikat, masuk kubur mendapat nikmat daripada Allah. Kalau ada tanggungan yang berat-berat tuh ada. Tapi amun orang jadi pejabat pian berat tanggungannya. Ini jadinya bahari menyogok kah? Wah, begini musim sogok pian. Ada danang anunya bang. Hendak nang apa lah. Sarabanya. Nah itu politik ngarannya ya lah politik. Jadi kita berdoa lawan Allah, mudahan kita Indonesia ini diberi presiden yang sayang lawan kita masyarakatnya sayang lawan sidin pulang. Amun ini kan kenyataan masyarakat ini banyak menyambati lawan ada nih hantu bangsat bungul tambuk jala lengkap sesambatan. Lengkap sesambatan. Gambarnya datuk maringgit ternyata. Kenapa? Karena masyarakat ini merasa dijolimi dan memang dijolimi.
Nah, itu kan. Coba presiden bagus, belum jadi presiden lagi, belum jadi presiden, orang tuh sudah nang salut, senang, non sidin itu, mendoakan. Nah, itu kan. Amun ulun wih ini salutnya tuh lawan Anies bang Bian. Kadang ulun tuh saking handaknya Indonesia ini makmur, bagus, hati itu tegarak sorang, bangun tengah malam tahajud mendoakan, ya Allah julun ulun minta lawan pian berkat semyang tahajud nih, jadikan Anies presiden. Walaupun nang lain itu ada nang menghalang-halangi, ya jelas musuhnya juga siapa? Jokowi bang udah. Nama halanginya ada kuasa di situ kan, lawan nang bukan nang lawannya tuh. Jadiakan ya Allah julun, mendoakan dulu jadiakan ya Allah. Dibayarkah ada? Cuma dasar keringanan hati. Nang kayak baleho-balehonya tuh duit pribadi masyarakat tuh. Nah ini kan duit pribadi masyarakat. Maaf amun ada buhan nang grup lain di sini lah. Dengarkan hanya ada senang itu juga kenyataannya. Kalau di sini ada buhan PDI kah, ada buhan Golkar kah, dengarkan aja. Ini ulun nang mengikuti mek, jadi terserah ulun. Ayo pander kan. Amun biar nang mengikuti, biar nang pander. Nah di situ terulang judulnya. Ini kan meluapkan isi hati. Nah sambil pengajian di situ. Karena cita-citanya supaya Indonesia ini dasar adil dan makmur. Weh ini kan adil tuh ada makmur tuh ada juga tikas muntung aja. Tikas muntung aja. Buan Prabowo lawan Gibran nih belum papan hendak menaikkan pajak kayaknya 20% mulangan. Ancang-ancangnya nih siapa yang sakit? Masyarakat yang sakit jelas sudah. Mana duit pajak nang triliunan, mana kekayaan negara, batu baranya, emasnya, lautnya, segalanya kan sugih kita nih. Amun dasa bujur dikelola, itu kita nih ada bepajakan lagi kawa benar. Kenapa? Karena negaranya makmur. Pikir akan bian, kita bayar pajak nih itu sarabannya dipajaki hingga di mata pura tuh hendak makan berpajak juga. Misalnya makannya 50.000, tulisannya 55.000. Belum parkir pulang 5.000 pas 60, belum orang mengamen pulang mengamen 5.000 pulang tuh kebanyakan sikung pengamen bulik datang pulang nang lain enggak ada banyak bisi duit pecah biar makan di mata pura tuh. Tahu di sini ada pengamen ada ya. Nah itu tuh kisahnya. Karena musim politik ini kan terbawa juga harus politik kita nih pengajian lawan harus disampaikan. Ustadz Abdul Somad bisa ditakoni nang jamaah sidin, Ustadz, pian pilih siapa? Sidin kada bepadah aku memilih Anies. Cuma Anies ada di higa dan memakai baju nang Persatuan Anies, ya udah pilih nih itu toh. Anies itu artinya senang. Ada kalau Habib Anies Solo aja, nang datang wadah guru tuh bahari. Anies itu artinya senang. Fi'il madinya ana saya nusu unsan. Isim fa'ilnya bahwa anisun. Isim maf'ulnya wadzaka ma'nusun. Unsan, unus. Unus itu artinya senang. Makanya udah kita nih ada jenis baras ngarannya baras siam unus. Apa maksudnya? Siapa yang memakan siam unus ini mesti himong. Kenapa? Barasnya nyaman. Nah itu kan nyamannya nasinya di sini makan di warung sini. Kenapa? Baras apa ini? Siam unus. Artinya siam nang menyenangkan. Nah itu ngaran dobian. Ngaran do berpengaruh juga. Rasyid artinya orang yang benar. Rasyid artinya orang benar. Anies Rasyid kan Baswedan tuh anak ngaran kabilahnya. Nang kayak Habib tuh misalnya ada Asegaf, ada Alkap. Ibarat kita orang Banjari Al-Banjari, ibarat orang Jawa tuh Al-Jawi. Nah itu ngaran pamnya. Karena ini tuh orang Yaman dan kayaknya itu kawan oleh Presiden Soekarno kan Bapak Bakawan pejuang juga bahari. Pejuang bahari. Namun Jokowi ini ujar Megawati anak Cino, anak PKI, ujar siapa? Ujar Megawati. Belum ada hakan bahasa benar di sini. Buka di YouTube ya ada. Ibu Mega nang madahakan mak lamper. Ini sama aja grupnya nih gitu aja. Cuma ini bakal akhirnya. Kenapa? Karena ada masih. Nah itu tuh. Ini tikas kita aja lah, jangan keluar. Jangan sampai ke muka situ. Nah, tikas kita aja. Berlamian aja judulnya. Inya politik nih itu biar kawan tuh jadi lawan jadi kawan itu politik.
Makanya persahabatan mereka-mereka itu tidak kekal di dunia. Iya nang ujar Tuhan menggambarkan dalam Al-Quran bah, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni wujuhu yauma idzin musfirah. Orang-orang nang munafik itu di dunia bakawan, di akhirat bermusuhan. Kenapa? Karena mereka itu memiliki kesulitan dan kesusahan masing-masing di negeri akhirat. Bahkan abah dari anak kabur, anak dari bapak dari ibu kabur. Kenapa? Likulli minhum yauma idzin sya'nu yughni, disibukkan oleh tanggung jawab masing-masing di dunia. Tapi aman persahabatan yang kayak kita ini membawa berkat. Ini membawa syafaat dan manfaat baik dunia atau akhirat. Menjadi nur, menjadi cahaya. Liati kayaknya pian bila sudah mati, cuma mudah naik kayaknya matinya ya Allah. Nah itu kelihatan tatkala kita hendak menghadapi sakaratul maut, itu berperan sudah. Fungsinya kita hadir majelis ini main sudah di situ. Ketika nang ruh sudah mulai hendak ditarik oleh malaikat Israel, itu sudah berperan itu. Nah itu dalam keimanan itu sudah nang diatur Allah Ta'ala. Maka ujian Nabi kan, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tarikan ilal jannah. Dinyamanakan matinya itu untuk husnul khatimah. Nabi nang menyambat dinyamanakan untuk menjadi orang ahli surga. Amun ulun berpikirnya orang ahli surga tuh nyaman aja. Nah kayak apa Beb ya? Bahwasanya Nabi memadahkan taman surga di dunia itu adalah majelis ilmu dan zikir. Bahari ujian Nabi idza marartum bi riyadil jannah fartau wa mariyadul jannah ya Rasulullah hilaqut ta'lim wa dzikir. Majelis ilmu dan majelis zikir itu taman surga yang ada di dunia. Ujian sahabat adalah taman surga di dunia ada aja Rasulullah. Nah apa wahai Rasulullah, bubuhan ikam hadir pengajian akong itu aja Nabi, bagian ikam itu sudah masuk surga ngarannya. Nah artinya bila orang kau masuk surga di dunia, kau masuk ke majelis ilmu di dunia, ini bersambung ke akhirat. Nang hakikatnya majelis surga di akhirat itu bersambung. Tapi amun jauh daripada majelis ilmu di dunia, majelis ilmu di dunia nih Nabi menamakan raudhah min riyadil jannah. Idza marartum bi riyadil jannah fartau. Bila kalian lewat di taman-taman surga singgah. Ujar sahabat napa? Majalisul ilim wa majalisul zikir. Itu bersambung ya ke akhirat. Mudahan kita kau istiqomah. Mudahan rezeki kita diluaskan Allah Ta'ala. Mudahan badan kita disehatkan. Mudahan kita dijadikan orang yang berberkat. Anak kita, bini kita, keluarga kita. Dijadikan keluarga kita itu sakinah, mawaddah, warahmah. Dan dijadikan matinya kita dalam keadaan husnul khatimah. Setelah umur panjang tentunya mendapatkan rezeki yang luas. Halalan thayyibah. Amin amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita bertahlil sedikit pahalanya untuk orang-orang tua kita yang telah mendahului kita, guru kita, datu kita, acil kita dan sebagainya, kerabat kita. Mereka itu mudah-mudahan pangkatnya, derajatnya ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Afdhalu dzikri fa'lamannahu la ilaha illallah.